Hun kilawm ngahsak i biak Jesu Pasian minthanna ngah ta hen. Vuk kiat ni a sermon ding pen kipel in ah, tukum ai kipia nawn tam maw ci a, zong khasia tuan lo e maw. In ah ngaihsun in ka hun ukpa ding zong kilaih tuan lo lai in ah, nungkum zong 2025 hun ka ngah mah sak penpen ni a, hun ukpa zong ama cih dan le hi pa mah hi in ah. Khua lah Tuimang ah lah kiveng in ah, pawlpi khat ah om khawm in ah, kei bang zingsang tua ka tunsuk pahpahna hi in ah, ka kituak khak lungdam hi, pawlpi khat ah om kha lai i man nakpi tak lungdam hi cih tuang gen nuam ing. Tuni lungdam diakna deuh khat ah, Pu Damte, Pa Damte ci ni. Pawlpi khat ah om khop khak pen lungdamna kigen zo lo hi cih tua tawm khat hong hel nuam ing. Lai Siangtho simna ang nei ding ning in ah, tua khit tak ciangin ah tu ding hi hang. Tukum i thubulphuh mah deih takin ah awng nuam ing ei. Mangmuhna lian 22, a neu 12, 13. Tua ciangin Jesu in, kei ka hong pai baih ta ding a, mi khempeuh a gamtatna uh tawh kizui-in a thaman ding uh ka hong puak ding hi. Kei pen a masa le a nunung, a kipatna le a tawpna, a cihnopna ahi Alpha le Omega ka hi hi. Sagihna ah, Jesu in, kei hong pai baih ta ding ka hi hi. Hih laibu sungah a kigelh thu a zui mite mi hampha ahi hi. Sagih pen i thubulphuh hi in ah, tua khit ciangin ah Mate lian 24, neu 31, nakpi takin pengkul hong ging ding a, leitung mun khempeuh ah a vantung mite hong paisak in, leimong khat pan mong khat dongin a teelsa mite a kaikhawmsak ding hi. Philippi a lian 3 a neu 20, ahi zong eite hi leh vantung gam mite i hi a, vantung panin a hong pai ding Topa Jesu Khrist eite Honpa a ngak hi lo. Lawp taka ngakte hi, Topa minthanna ngah ta hen. Pasian zahtakna tawh tu kik ni, lungdam ei. Pasian thu gen zong i lungsim takpi i aw khempeuh tawh gen hi in ah, kha la sak khit ciangah deih taka i ot kik pen khat vei i aw bei thei in ah, ka aw hong suak loh hun a om kha le zong theisiam un cih tuang gen nuam, ahi zong Topan a hu hong kawmin aw hong pia ahih man nakpi tak ka lungdam hi cih gen nuam ing. Thu dang la dang tam i gen kei ding a, tuni in ah Johan mangmuhna ah Topa Jesu in kong pai baih ta ding hi ci-in ah a mangmuhna sungah a gen pen, nungkum sung nungkal ciangciangin ah, Sia Khup i Bible study ah i mu a i ngai a, Lai Siangtho hilhcian i cih pen deihtak mah a sinte mah in hong hilhcian leh pen nakpi takin zaknop in ah, tua lai-ah hilhcianna om khin ahih manin ah, kei a pen hilhcian hi lo ding a, thapiak sermon hi ding hi cih tuang gen nuam ing. Mate lian 24-na i et tak ciangin ah i Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, hun nunung nai tak ciangin ah mun khempeuh ah Khrist a kineih mi hong om ding hi ci hi. Video sung khawng i et tak ciang, YouTube khawng en, ahih kei leh news tuamtuam i ngaih tak ciangin ah, kei Jesu hi ing ci a, Africa gam khawngah a zaw deuh news a ente, a Manglai Mangpau a theite in kimu thei zel hi. A nai a gamla gal kidona om ding hi cih pen om khin hi. Hihte pen mitmuh ahih manin ah Topa Jesu kammal pen tangtung hi. Gam khat le gam khat kido ding tangtung khin hi. Kiphinphin hi. Kialpi hong tung ding. Covid sung kialpi a tunna tampi tak om, i theih loh hang kialpi tunna hon khat om. A hiang no USA te bel hau zaw cih khat za ung in ah, ko Malite bang hong kihuh kei leh a puksia takpi ding hi ung. Covid sung maw, kumpite lang huh lo, UN te hong huh pen aktui le besan le antang hi in, kha khat taktak ciang a gim kinam zo nawn lo mai a maw. Baih lo hi, kialpi a tung phial hi ta hi. Zinling i Kawlgam ah i tuah ngei lo, zinling in ah inn that nga pen tumsuk in ah that nihna nangawn lei ah tumsuk hi. Hihte pen Topa Jesu kammal hong tangtunna hi a, i Kawlgam ah i sanggamte in tuak khin hi. Jesu hangin bawlsiatna thuak mi tampi tak om khin hi. Nungzuite in thuak hi. ei ZUPC sung mahmah ah innkuan sung pan midang gen nai ken i Tuimang mahmah zong ZUPC din cil a, a innpite in ahih kei leh a sanggamte a deih loh mi tampi tak om hi. Tua pen i thuakna tampi tak om khin hi. Jesu min hangin a mite in hong mudah hi. Jesu min mudah ahih manin i pawlpi a ZUPC mahmah zong min mudah liang hi. Jesu Pasian khat bek um a si tui kha tawh pianthakna pan lampial a tawpsan. Hun nunung Mate lian 24, 12na bang ci hiam cih leh, hun nunung tak ciangin a mite in a upna uh taisan ding, tawpsan ding hi. Ahi zongin a tawp dongin a thuak zote in thupha ngah ding. Tunin, tuni ciang i thuakna pen tuni ciang pen khawlsak lo ding hang a, Jesu hong pai kik dong thuak ding hang. Halleluiah. Halleluiah. Min le za, thu le late i kingak leh Jesu tungah kinga zo lo ding hi man, nisimin i thanem ding hi. Jesu tungah kinga peuh leng lawp takin a ngakte hi ding hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. Mate lian 26, neu 41 ah, ze-etna na puk khak lohna dingun thu ngen un. Thungetna i cih pen nakpi tak vanglian mahmah hi. En i nget zawh loh ni i lawmte in hong ngetsak, innkuanpihte in ngetsak, i zi in ngetsak, i pasal in hong ngetsak. Tua pen ze-etna i puk lohna ding nisim a nakpi tak i thunget ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh i lungsim in ze-etna pen nang zo ding a kilamen, a hiang i pumpi, i kam mahmah e, i lei mahmah i kep zawh loh, i khut mahmah e, i khe mahmah. Thu ngen ding hi hang. Thu i nget leh Topan zawhpih ding hi. Mawhna kimaisakna, hun nunung tak ciangin ah mawhna kimaisak sangin khat le khat mawhna kizong. Mate lian 25 sung i et ciang, 24na sung i et tak ciangin ah mawhna kizong ding hi ci hi. Gitlohna pen khanglo mahmah ding ahih manin bang kiam ding hiam cih, itna kiam ding ci hi. Ahi zongin a bei dong a thuak zo mite in hotkhiatna ngah ding ci ve. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Gimna lianpi om lai. Hihte pen gimna kipatna hi pan. Gimna lianpi hong tun ciangin naupaite le naungek neite a ding haksa mahmah ding. I zite nau a pai ciang kihehpih sa mai ve maw? Kei bang hehpih siam lo pawl. An huansak zo tuan khol lo. A hiang kei nuntakna pen bang hiam cih leh ka zi le ka ta pen vak zo ding cih hi se ve kei a. Hi thei le na sem kei le ut lai a. Ei dam sungte pen en vak ngiat ding cih pen ka kizawhna hi in, a hiang USA dan hi tuak khol kei. I nupa in sem khawng leng mah sum tam zaw le kilawm. Phalbi ni le Sabbath ni tawh a kituak lohna ding thu ngen un. Phalbi nunga khuavot zong baih lopi maw taw. Ko veng teng bel vakvak lel veu ngen ah. Hih gimna lianpi sungah Pasian in a mite khual hi kei, khual in a ni khiam hi kei leh haksa mahmah ding. Pasian in eite khong khual hi kei leh maw, nupa nangawn kithuak lah hun tam mahmah hi ei. Pawlpi khat khong kithuak lah mahmah hun tam mahmah thei. Pasian in eite hong ki-itsak zel hi zaw hi. Eite hanciamna khat zong om lo, Topa sungah thukhungah itna om hi. Halleluiah. Lai Siangtho Topa deihna bang nuntakna sungah ki-itna khang hi. Topa minthanna ngah ta hen. Hih gimna lianpi sungah Khrist, dena ka gen mah bang Khrist a kici mi hong tam mahmah ding. Pasian teelsa mite a zawhna dingin lim le na lamdang tampi zang ding uh hi ve tuaten. Tuni-in ah Pasian sangin ah ama in na lamdang kilamen zaw ta. Pasian nasem tampi takte in ah hih thukhung, situi kha pianthakna, Jesu bek Pasian hihna thu a gen sang mi a cidamsak ding a hanciam mi tampi tak om. Tua tungah kinga lo ding hi hang. Jesu in a hun ma-in hong genkhol ka hih manin kidawm un ci hi. Jesu hong paina ding nai mahmah ta ahih manin ah pilvang takin i kidop kei leh Pasian nasem i hi hang, piangthak i hi hang, lei kidenna thei hi hang. Kidawmin thu ngenin Topa maipha zong den ding hi hang. Halleluiah. I kam kem ding hi hang, i lei kem ding hi hang, i nuntakna kem ding hi hang. Topa in hong zang thei lua hi ve aw. Halleluiah. Dena Pu Sut bang la phuakin Pasian la hi in ah, a dang zong phuak thei hi in, dena bang Sianmang Jesu hong ci in ah, na la pen hong hoih tektek ei ci kai ve. A lasiate zong ei pawl ahi lo hang pen bombi tengsa a video kizaihsak lo ngiat hi mawk in ah, tua mahmah zong etteh tak hi. Topa lam neh tektek ding hang, Topa minthanna ngah ta hen. Mihing Tapa hong pai ciangin khuaphelep in van mong khat pan mong khat dong a tan zaih bangin kithei kim ding hi. Mi gen khempeuh um lo ding hiang. Tua lai Jesu om ing kici le delh kei in. Tua lai-ah thupha, Jesu thupha om hi ci le delh kawikawi kei in. Jesu na ngakna mun, Pentecost ni-a Topa Jesu in a Kha Siangtho tawh a phuh pawlpi, hih upna thukhung pawlpi ah kiptak, halleluiah. Aw muanhuai tak, halleluiah. Taklam pial lo, veilam pial lo, nungkik lo, mainawt ding hiang, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. A hun hong tun tak cianga, aw mite kiang pan zak kisam lo, khuaphelep hong tan zaih i vekin muh khatin i muh bangin Jesu hong pai ciang i mu kim ding hi, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Bang hangin eite lau ding hiam? Bang hangin meidawi lai ding hiam? Jesu hong pai taktak ciang bang hong piang taktak ding hiam cih leh, ni hong mial ding ci hi, ni. Aksite hong kia ziahziah ding ci hi. Tu ciang kia nai lo hi. Lawp mahmahna tawh kikhawm lai ding hiang. Halleluiah. Vantung nate pen a ngei bangin hong pai nawn lo ding ci hi. A ngei bangin pai lai ahih manin ah, i Topa Jesu i ngak pen cimtak nai lo ding hiang. Halleluiah. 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 Lampial gawp ding, Jesu vangliatna le minthanna tawh koi lai-ah hong pai ding? Eite dawn ding, koi ciang pai ding? Meitung ah, halleluiah. Meiciang hong pai ding hi. Tua meiciang hong pai tak ciangin eite bang ci ding? Pengkul hong ging ding a, Jesu Pasian a um Pentecost ni pan a piangthak mite Topa Jesu in hong hup ding hi. Jesu min a neite meitung panin Topa Jesu pengkul a vantung mite in hong gin tak ciang hong hup in ah, lungdam maitai takah lengto ding hi veng aw, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu hong pai ding pen a hun kithei lo hi. A ni le a hun kithei lo, Mate lian 24, neu 36, 44 ah. Noah hun lai bang pen, Noah pen Pasian i sap, Pasian i teel, Pasian in tua danin nungta lencin na suakta ding hi cih thukhung Pasian in ama tungtawnin theisak ahih manin, aman haksa gimpipi mah in tembaw mual tungah a lam laitakin mite in nuihsan in, mite in zahpih mah leh, aman hih tembaw Topa in kei lam in hong sawl a, hih lam khin leng Topa in tui pan, ahih kei leh Topa in hong suaktasak ding a, cih pen tel, cih taka tel ahih ciang mite muhna pan haivai, mite muhna pan nuihzak huai, mite muhna pan aw, mite in tembaw lam ciangah tuipi gei-ah lam a, bang hang mual tungah lam hiam ci mite in nuihsanna thuak mah leh, a hun a tun tak ciang tua a nuinui mite nui zo nawn loin Noah le a innkuanpihte suahtakna ngah hi, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Ei Pentecostal tate zong tu laitak Jesu Pasian hi ci-a um a, no Jesu min bekbek na lawh uh. Aw, Jesu min tawh tuiphumna na ci uh. Mite in hong zahko laitakin citak mahmah ding hiang. Hun nunung tak ciang Jesu hong pai ni tak ciangin ah, aw, bang hang hih UPC te upna bang hang zui kha lo ka hiam, a cih ni tak ciang hell khuk sung kiden nading a, eite hi leh van Jerusalem thakah Zion lamkhalate tawh Topa pahtawi ziahziah, pahtawi ziahziah a nop ding dan. I pawlpi nop ka sakna pen bang hiam cih leh kha sungah kha la sa i lamlam mah nuamsa veng aw ken. Tua i lam sungin thudang kiza lo hi ven. Halleluiah. Aw, kha late tawh i kizak loh nawn loh ciang thudang tam lua e. Kha sungah i kibual loh ciang, aw, Pasian thu sang, aw, thanemna tam lua e. Aw, Pasian kha sungah nuamsa i kibual tak ciang nop cih takin nuam in ah, mite in bangzah ta in hong gensia ta leh kiphawk lo, mite in bangzah ta in hong langpan ta leh kiphawk lo. Aw, i pil lam la kithei lo, i hai lam la kithei lo. Aw, mite muhna haivai mah leh, tua banga Pasian i phat tak ciangin eite pen vantung nopna a ciamciamte hi ta ve, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Oh, halleluiah, amen. Tuicin tun mah ciangciang mite in a ut banga mo kipi mo kila nuamsa mahmah. Tun ei zong company i kuankuan, pawlpi picnic, sport day a tuamtuam i neih ziahziah laitak mah Jesu hong pai vat dih mawk hi ve. I ready kei leh, i ready kei leh innkuan tamna, pawlcinna a tuamtuamte in i pawlpi bup ah tung kim lo lai dih ve. I kikepsiam kei leh, Jesu tungah i cihtak kei leh, na lamdang tampipi i bawl phial zong Jesu tungah i cihtak kei leh vantung gam i tun kim loh ding ka ngaihsut ciang, leitunga ding bek hi lo, vangama ding ngaihsut tak ciang khasiat huai mahmah hi. Leitungah genthei lai, hell tung lailai. Leitungah mi eng den lai, hell tung lailai. Leitungah haksatna thuak lailai, hell tung lailai. Leitungah mite nenniamna, simmawhna, langpanna, bawlsiatna lamkim thuak lai, hell tung lailai. Tua dingin Jesu in eite hong sap hi kei, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Vantung gam nopna ciam dingin Topa Jesu in nang le kei hong sap hi, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tui dinah, tuicin na tun tak ciangin a mite a kisik hang lem nawn lo. Bang hang? Pasian kuda in kongpi khak ta hi. Hehpihna hun hi tu laitak. Hehpihna. Hehpihna huang sungah i om laitak ut banga gamta lo ding hiang. Halleluiah. Inn nei pan kutapa pai ding thei khol le pen pang siset ding hi. Vat tuk pah ding ve maw? Kongkal siset ding. Jesu hong pai khol ding i theih tak. 2026 December 25 nin Jesu hong pai ding ahih teh, November kha ciang bel ut bang gamta ning kici thei ding ahi maw? Den mah ciang pai thei, tu mah laitak zong pai thei. Tua ahih tak cianga, aw, eite bel i kigin den kul, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Gitlohnate suakkhia ding hiang, Topa minthanna ngah ta hen. Hazatna, aw, kilang neihna, kilang pannate pen i pawlpi pan beisak ding hiang. Halleluiah. Halleluiah. Jesu bek liansak ding hiang, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Jesu liatna bekbek gen ding hanga, hih pawlpi pan missionary nasia taka Topa in hong kuansak ziahziah ding hi, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Eite pen kuate hiam cih leh vanmite hiang. Jesu min tawh ci khawm ni, vanmite hiang. Tu sung Siamah Liannu lasak tua ngaingai inah, Philippi 3:20, 21. Ahi zong eite i hih leh vantung gam mite i hi a, vantung in a hong pai ding Topa Jesu Khrist eite Honpa lawptakin a ngakte i hi hi. Amah in na khempeuh ama khut nuai-ah koihna in a zat vangliatna mah tawh a gina lo. I leitung pumpi gina i kisak leh i leitung pumpi gina vet lo hi ei. Amah bangin a minthang pumpi tawh hong laihsak ding hi, hong khelsak ding, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tunin eite sanggam, i Topa Jesu leitung hong vak lai-in eite sazian ah kihel lo hiang. A mi Israel mite ading hong pai hi. Jesu min a khiatna ama mipawlte a mawhna pan gumkhia ding ahih manin a min Jesu na phuak ding uh ci hi. Ama mipawl lakah eite kihel nai lo hiang. Ahi zongin i Topa Jesu sisan manpha, i Topa Jesu amah mahmah kiniamkhiat tawmin, vanto khom tuang nuam nusia in, mihing bangin hong pai in, mawh nei bangin hong pai a, nang le kei gupngah theihna dingin ah Topa Jesu in a sisan manpha tawh van kongkhak hong honsak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Eite kiphatsak nading khat zong om lo hiang, eite hehpihna sungah lutte i hi hi. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. To Jesu sisan manphan van kongkhak a hong. Hih leigam mi i hi lo, tunglam mi i hi. Jesu sihna le thawhkikna lim i la a, gamluah ta, gamluah ding tate i hi. A thukhun hangin Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tunin eite gamluah ta hih theihna maw? Ei zonzawhna, ei hihzawhna, ei hanciamna hi lo, Jesu thukhun. Halleluiah. Halleluiah. Tua thukhun kuan hong honsak, tua thukhun i Topa Jesu in vanto khom nusia in eite mawh neite tan dingin ah, aw, a dang sawl lo. Tusi kelsite zang nawn lo. Aw, a nopneh khat sawl in hih na si in ci lo. Amah tektek hong pai, a sisan manpha tawh Calvary singlamteh tungah van kongkhak hong honsak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua sungah eite a lut ding Topa in hong sam hi. Halleluiah. Hehpihna kong kihong ta hi. Tunin hehpihna kong a kihon lai-in sanggamte, eite ihmu mu lo ding hi hang. Aw, i mawtaw hawl kawm mah, i nasep kawm mah in Topa aw, nang a dingin hong citaksak in ci den ding hi hang. Halleluiah. Hih hehpihna maw, hehpihna lo tawh eite in gupna ngah lo hi hang. Hehpihna bekbek mah hi aw. Hehpihna om kei le maw eite hih gupna sang thei ding khatte om lo hi hang. Khat mahmah zong om lo hi hang. Tunin tua hehpihna hong pia Topa Jesu phat semsem ding hi hang. Tua pen lawp mahmahna tawh i ngakna hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Hih saklam la ka lungsim a tu sung suak mahmah e. A beng sagawp kei ning in maw. Hehpihna kong kihong hi, mi teng le namcin a ding. Vual hong zawlpa phat ciat un, mang thupi tungnung ahi. Mi khial genthei le liangvai, hehpihna gamnuam zuan un. Sisan siangtho in hong tan zo ta, a ut peuhmah hong lut un. Halleluiah. Tunin i Topa Jesu hehpihna in kuate a ding hiam cih leh mikhialte a ding hi. Kuate a ding hiam cih leh liangvaite a ding hi. Kuate a ding hiam cih leh mawhneite a ding hi. Na mawhna pan kisik a tua hehpihna hong pia i Topa Jesu lam i zuat le maw, aman hehpihna kongpi hong hong den hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tunin hehpihna kong a kihon lai nakpi takin ah i Topa sungah nuamsa ding hi hang. Van tokhom nusia hong pai i Topa Jesu pen phatphat ding hi hang. I gen thei bangin lungsim takpi tawh ama thu gen ding hi hang. Jesu sihna le kivuina thawhkiknate, hih lungdamna thu situi kha pen nakpi takin tangko den ding hi hang, pulak den ding hi hang. Tua pen eite i kisak theihna hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tunin tuate hi vong ki-itsak zaw. Topa minthanna ngah ta hen. Jesu sihna thu, hih lungdamna thu tam kigen semsemna innkuan, tam kipulak semsemna pawlpi pen a nungta pawlpi hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Eite bangin hong kipsak hiam cih leh i thukhung, Jesu hong piak thukhung in hong kipsak hi. Tua thukhung in eite hong lawpsak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua thukhung a um mite a dingin bangci, amah lametna om a, tua lametna koi lai hiam cih leh van Jerusalem thak ahi. Topa minthanna ngah ta hen. Jesu i ngakna mun a man hiam? Jesu in hong piak thukhung a nungzui mite upna tawh a kibang pawlpi ah i om hiam? I ngakna mun a man hiam? Jesu hong pai ding lawm mahmah, i ngakna mun man kei leh. Malaysia nahnuai i pawlpite khat, UPC pawlpi ko inn pan a ding hi, Sia Suan No ci-in. Aw, lungdam huai se leh. Pawlpi ang kiap pah lo ding maw ka cih leh, ko bel full a na om ta ung ei. I gen dih bei e maw. Nu Dim, nang bel mangngilh khol kei ni teh i upna. Ahi zong na tu na tate in um nawn lo ding hi ven. Na tu na tate nang a lam pialpih hi mawk dih ven ci-in nang cih bek pen kihilh thei lai hi. Bang hang hiam cih leh amah pen hih upna thukhung thei khin ahih tak ciangah ei genpih kisam nawn lo. Hebrew sungah bang ci, hih upna thei khit napi, thuman thutak tel khit napi ah a nungtolh mite a ding pen thu dang om nawn lo, hell bek om ta hi ci ve. Tua ahih tak ciang tunin eite pen i omna pawlpi man lua hi vaw, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. UPC ah i om pen a nop mahmahna pen bang hiam cih leh Pasian min phatna sung lungsim khempeuh kipia thei hi vaw, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Mite nei lo bang Zion la kha late tawh sa zia, sa zia, zia, kap zia, zia. Oh, a lam nuam om ta leh kha la sa thei lo. Tampi takte kawmkal ah Topa in i pawlpi hong ompihna kha la sa, a koi a koi ah, a khua khua ah, i omna gam khempeuh ah kha la tawh Topa min phat ziahziah mite in i theih loh kalin pawl dang kha mite in hong eng mahmah uh hi. Malaysia ka om lai, ZCA ko Tuimang Tuiphum lamte tamna pawlpite, pawlpi a nupi a lam mahmah mi thum a hat mahmah om in ah. Sia Suan No, no kha lasak danin a sa thei om le ko zong ka lamlam nuam uh ci e maw. Amah hong eng mahmah e. I omna pawlpi man hi, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. I suan i khakte tungah i pawlpi a thupitna, hih pawlpi a omte pen kuate hiam cih leh Jesu Pasian khat a neite hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang tawh piangthak ahi hiam aw? Si, tui, kha. Korin masa 15 neu 3, 4. Lungdamna thu i cih pen bang? Si, tui, kha, Jesu sihna, kivuina, thawhkikna pen lungdamna thu. Tua lungdamna thu hong pia, hehpihna hong pia kua? Topa Jesu hi. Topa minthanna ngah ta hen. Thu dang la dang na gen thei kei zong ko Pasian pen Pasian khat hi. Tua Pasian min in Jesu hi. Tua Jesu in thukhun hong khunsak a, tua pen si, tui, kha hi. Tua si pen bang? Jesu singlamteh tawh hong sihna, hong tatkhiatna, thuciamna thak a kipsak tua sisan, singlamteh tawh hong si tua Jesu hi a. Aw, amah kivui mah bangin eite zong i mawhna khempeuh a maina dingin Sawltak 2 neu 38, Jesu Khrist min tawh kituiphum hi. Halleluiah. Tui le kha tawh suak kik mite in vantung gam tung ding ci ahih tak ciangin, Johan 3 neu 5, eite pen kha ngah, kha ngahte pen bang a kilang? Kamtuam a kilang. Kamtuam bek tawh khawl lo, kha la sa lam. Aw, a tuamtuamte tawh Topa i pahtawi tak ciangin mite in, aw, hihte kha tawh kidim ei hong ci thei. Topa minthanna ngah ta hen. Thu dang kaih diat duat kul lo a, tua teng i upna gen len cin zong vantung gam hong tunpih ding upna hi. Piancil pan Mangmuhna dong na lot ngah phial zong si, tui, kha tawh i pianthak kei leh a mawkna. Piancil pan Mangmuhna dong 100 vei lumlet. Sawltak 2 neu 38, sermon ding sim a na kantan den leh na upna a mawkna hell. Thuhilhkikna 6 neu 4, Marku 12 neu 28-te sim ngam mel lo a na kantan den leh nang pen na upna a mawkna hell. Eite pen tua sim ding lawp lua, Topa minthanna ngah ta hen. Thuhilhkikna 6 neu 4-na sungah bang ci? Aw, Israel mi pawlte za un, eite Topa Pasian, Topa khat bek ahi hi. Tua na Topa Pasian uh bang ci ding? I lungsim khempeuh, i nuntakna khempeuh, i thahatna khempeuh tawh it ding. Tua pen koi lai-ah? I lungtang tung pan it ding. Tua pen mi khempeuh tungah i tate tawh gengen ding ci hi. Halleluiah. Tuni-in eite pen hehpihna in hong tuam lai ahih manin ah, i nuak hang kizol thei lai. I thanem laitak tha kipia thei lai. I lungkiat laitak hanciampih thei lai. Pawlpi i cih pen tua hi. Khat le khat tha kipia, khat le khat thu i kihilh gawpna zong thapiakna da tua ding hi kei bang maw? Hong it loten thu hong hilh ngam mel lo e maw? Thu hong hilhhilh khawngte na neih vua, i neih leh i hoihna dia deih hin. Ko bang ka pate unau ci ni. Thuman ahih nak leh hong hilh ngam pawl a ka tuat hi. Hong hilh tan 8 dong bang zat. Tuate pen i ngaihsut kik tak cianga tua hong satsat zong hi dan hi veng. Hong sat kei lai le bang i ci tam? Hong hilh kei lai le bang cia i tung tam? Tua hi tak ciang tunin i Topa Jesu i upna ah cihtak mahmah ding kisam hi. Topa minthanna ngah ta hen. Vantung gam lutna dingin ah visa a ngahte i hihna pen a tawp dongin i letkip kei le leng lo ding hi aw. Hia ka ni ningte pudamte i upna a kibang veve hiang pen hih UPC ah nong om uh pen nong om ma uh kipau ngam lo e maw? Nong om uh ciang pen vantung gam lut ding veve i hih phial le zong pawlpi khat pan lut khawm ding. Halleluiah. Halleluiah. Innkuan khat leng khawm ding cih pen i ngaihsut ciang lawhphuai mahmah hi vaw. Innkuan tekah hua lam member khat, hua lamah member khat, hua lamah om ngeingai leng pen i kingaih hang i kimuhna ding haksa mahmah. Nipi ni pen hih ci kian leng aw tuni hua lai ang kikhawm ei ci-in kimu in i kihopih lo i kingaihna om e. Tua hi tak ciang tunin visa ngahte pen a mun kibat kul hi. Topa minthanna ngah ta hen. Malaysia pan USA kong len ding tak uh ciangah visa ko a ngah khawm teng pen vanleng khat ta khat ta tuang lo in ah ka vek vua 747 ah vanleng khat a tuang khawm in ah, aw, mi vomte zong om, gol cihtaka gol om. Ko Kawlgam mite pen a nuai-ah pai kiaukiau lut thei. Ka ngaihsut tak ciang mi vom mi kang om zihziah, van Jerusalem thak i pai tok tak cianga, aw, hia tuimang teng bek leng lo ding. Aw, hih lai-ah Dalkhai teng, Hual teng, Tungzang teng, a kua a kua leng, aw, tuam len lo ding, i vekah lengkhawm ding, minam deidanna pen tua lai-ah bei ding ahih ciangah, hih lai panin panin minam ahi zongin, aw, ci le sa, vunte, beh le phungte khenkhen lo ding hangah pumkhat suak ding a Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Van Jerusalem thakah kuamah kideidan lo ding hi, Topa minthanna ngah ta hen. Bang hang i visa kibat le kha cihna hi. I visa kibat kei le bel mangpha nangawn kikhak man lo ding hi. A khasiat huai dan maw? I visa kibat nak le bel nui nui dia len ding mai. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Vantung gam lutna ding phalna visa a ngahte i tak ciangah, visa ngah khit ciangah a nuam lo kua mai a. Mali pan leng dih bawl bang suitcase. Hia pa zan ka pute pawl hun lai bel suitcase khat zong dim zo lo cina maw. A kiging lo e maw taktak a. Leng dih kilamen lo hiam. Ko giat tak kiging e. Van khak ding om lai hia cia zongzong lai e. A hiang van ele ka tun tak uh cianga ko le ko a ong sawnsak mawk ahi cianga suitcase gol vive giat pen ka hih lian uh bel a tung ahi lawh bang ke tua lai-ah zan khat giak a zing tak cianga a USA tung ci kisitaisak pianin a paisuk breakfast bik le lo dia thangthang cin paisuk. A nuai-ah order cia thangthang nang koi duh ci hih duh ngei. Pa nang koi ci hih. Ka vek vua order. Breakfast kial lap pen gil vah mahmah maw. Vah cih taka vah nuam lelei cinah nui kawmsa a cashier pai phei. Hong kipia khin lel lo hia ci sem a. Pia khin lel lo hia ci. No ci. A bang hang maw. No tua ticket dan nei lo maw ci maw. Nei kei ci nge ci lawmno tawh ki-en nen. Mi lak kha kihap gawp dih lo hi lo. Ka kahtoh vua, ka pam vua Pakistan te ka dot vua le. Hia an neng na di ticket mu lo mawng ci na aw hoi. I theih loh mana i khialhna tampi tak om thei lai hi. Zaval bei in sum 200 phua in deihtaka tua lai-ah neih sunsun a langval bei pah. Hia ka sanggamnu kau ngai kiangah hopih in. USA nuam ei, hia breakfast zaval tawh a vik suk pau ngei cinah. USA hauhna zek pah e maw vanleng kuanah. Tuate ka ngaihsut tak ciang bang om hiam cih leh hih USA nangawnah i tun tak ciang vanleng kuan khawngah kinuinui mai e maw. Ka mang a hiam, ka tak a hiam. No zong na vek un hi lel inteh. I tak mah a hiam ci kinuainuai. Vantung gam i tun tak ciang bel i ci i sa tawh hi nawn lo ding ahih tak ciangah leitung limlim phawk nawn lo ding Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Aw a taktak hi ve Jesu mai mu ding. Aw kumpite kumpi kua ci ding tua lai-ah Jesu hi ve Topa minthanna ngah ta hen. Kumpilu, aw kumpilu khu Topa Jesu khusak un. Tua hun tak ciangah midangte pen kumpi lukhu khu nawn lo ding. Jesu i Pasian bek khu ding ahih tak ciangah a dangte pen hih sang zaw deuh, hih niam zaw deuh ci om nawn lo ding, kibang kim ding ciangah a nop ding dan Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. USA i tun theihna ding hanciam hi hang. Interview sawm val pai ding ka ve ko. Tua kong onna lian bang pen kum 2017 a Lahwakah ka phi. 2023 July kha a, July kha 26 ni ong let man khak pan e maw. Tua ka muh lian le bel hia Sia Khup ka pano khak lam et om mahmah hi cia ve. Lam et om. A tua USA i ngah bek pai thei nute visa zong om nai lo, tentan zong kah nai lo, pai thei nute ci bek pen aw Topa kum 14 bang ka ngak hia maw. A leng didan maw le cih pen i lungsim sung om hi. Tua sangah van Jerusalem thak i tun tak ciangah i lei gentheihnate pen en phawk nawn lo ding e, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Aw kum 60 a dam om mah ni, kum 60, kum 70, kum 100 dong a dam om mah ni. Tuate pen gentham kisa nawn lo ding vantung gamah. Halleluiah. A tawntung, a tawntungah pen i nuntakna Topa tawh mangkhawm ding i tak ciang a nop ding dan pen. Ka zaila aw va lenga cia la saksak a lamlam ding hi mai. Made pusut. Hiah Pu Suat Pa Suat bang pen a la in biakinn hong tun in thupi sa mahmah hi. I hih theihna in biakinn hong tun ding thupi hi. Halleluiah. I siamna in biakinn hong tun ding thupi hi. Topa minthanna ngah ta hen. I pilna in biakinn hong tun ding thupi hi. Tuate khempeuh pen bang, Pasian minthanna ding hi a, ei tungtawnin mite in Jesu min, Sianmang Jesu nau bang hong pom lailai leh, vantungah thaman i ngah tak ciangah lungdam ding kua, ei mahmah. Thaman i ngah tak ciangah lungdam lua i ciah, Topa Jesu kei ngah ding zong kilawm kei ci-a lungdam lua Jesu bang pia liang ding ve. Tuni-in ah eite pen vantung gam a luah dingte i hih manin ah i Khristian nuntakna mahmah zong kipuahpha ding hi hang. Topa minthanna ngah ta hen. Efesa lian 5 neu 1 pan 20 tua na sim un. Vangam Jerusalem lut ding pen ut banga gamta cih bang hi thei lo. Ut banga pau pau bau cih bang hi thei lo. Ut banga mi bawlsia, mi simmawh, ut banga zu le sa dawn, ut banga gamta cih bang hi thei lo. Khristian nuntakna i cih pen si tawh, tui tawh, kha tawh i pianthak khit tak cianga nungta sitset dingin Thangthang khia bang gen hiam cih leh, Thangthang nang etteh ding kua hiam cih leh, hih pulpit tunga sermon siate bang ci lai, a dang zong en, na pa ngen ziau len cin, ka sam met dan mahmah zong om pah ding. Kei ka neu tungah kipat bang om hiam cih leh, ka sam sausak ding hi leng, ka pan phal kei vaw kei, mailam a Pasian nasem ding veng aw. Kei pulpit tungah lasa ding veng aw, thugen ding veng aw. Sansak, hiah lawm Mung Thawn Mungte zang ka huh kum bang, target kum. Nuh, a san nuh. Zang tun banga plastic ka tuam sitset in ah, zang ka tun tak cianga san cihtak a san e. Ahi pa lah ngo cihtak a ngo lo ei cianga kilawm vet lo e. A san khawng zong a ngo piante ta san lih leh leh kilawm e maw. Ei a ngo lo lote pen san miai muai pian in ah. Tua lai bang om hiam, aw, kei ka sam hih san, ka pan hong thei leh kei Pasian thu um hi nga cia, Pa Kap tawh khia hong vaikhak sau, hong vaikhak sau, a zing cianga a sam vom za nuh kai ve. I nuntakna tawh lak ding hiang. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Vangam tung ding pen upmawh ziau tawh hi thei lo hi. Ut dan a om le gamtat tawh hi lo hi. A tawp dongin thuak zo ding hiang. Mate lian 24 a neu 12. Jesu Khrist itna tawh a tawp dongin i cihtak i hanciam nak leh, Sawltak Paul in bang ci hiam cih leh, Roma lian 8 a neu 35 na, tua ahih manin bangin Khrist itna tawh hong kikhensak zo ding ahi hiam? Haksatna, lungkhamna, bawlsiatna, gilkialna, zawnna, lauhuaina, sihnate khat peuhpeuh in khen zo ding ahi hiam ci Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Jesu itna tawh kuaman hong khen zawh lohna ding eite i ki-ap kul hi. Topa minthanna ngah ta hen. Jesu it leng maw, Jesu pen kingai ngaungau, Jesu min lawh ding pen ki-ut ngaungau. Ba pian nu piang dan le Jesu ngimnam vauvau. I paina peuh ah Jesu lo lo i tak cianga Jesu in, Jesu min a, a thupisakte pen Jesu in pahtawi hi. Pawl dang hi, Jesu Pasian a umte lo nangawn, Jesu min a laphuahna, Jesu a pasak, a tamsak mite, a thugenna Jesu a lo lo Pasian nasem pawl dangte nangawn Pasian in lamsang hi. Bang hang hiam cih leh Jesu min a vangliatna om hi ven. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I pawlpi ah zong i thugenna, i lasakna, i hihna kipan Jesu min liansak ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Jesu min pahtawina a sang pen ah, a sang pen ah koih ding hi hang. Tua hi leh Jesu min kiletsakna mun ah pen eite zong tua Jesu in vang hong pia in ah, hoih lo pipi khawng hoih hauhau mai e maw. Tua pen Jesu min vangliatna hi. A tawpna thaman ngah ding. Eite i gup ngah ciang le vangam tung ciang ding bekin Topa Jesu in hong deih lo hi. I vengte, i sanggamte a hilh ding, a gen ding, lungdamna thu a uppih ding, a zawn ding, tuuhuang sungah a paipih ding Topa in deih hi. I pawlpi sung kikhawm nai lo le ka muh nai lo pen pawlkhat om mawk hi. I meltheihte zong hi, sanggamte mah hi. I vei hang i gen hun ding a om lo hun om in ah thu ngetsak den ing. USA gam ah tung in ah Pasian I don loh pen lam nakpi tak a lamdang ka sa. Tuni i thungetna i khan ding nakpi tak i samsang. Topa'n ei tawh thaman hong pia ding hi, veina tawh thu ngetsak ding hang a. I kimuh theih leh thu hilh ding hang, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Kei bang hangsan pawl hi in ah pulpit tung pan ka vei luat man a lawmte min khawng lo thei in ah hong kidawm mahmah ning in ah. I vei luat man a i gen tampi tak om in ah tuate pen tuni in ah hilh ding hi hang. A puk mite phong kik ding, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tai kidemna ah kihel ding, kimawlna sungah kihel ding mi pen zawn ding hi hang. Ahi zongin sawltak Paul in bang ci hiam cih leh, kimawlna ah a kihel ding mi a sam hi napi in ah, tua kimawlna sungah a lut kha lo ka hih khak ding pen ka nuntakna ka kikem hi ci. Mi tha piapia, mi vangam gam a tunna ding lam hilhhilh in ei i puk khak ding pen kikephuai mahmah hi. Tua hi tak ciang tunin i Topa Jesu hong pai tak ciangin ah a pawlpi pen vanah la to ding a, ama nungzui gupna ngah mite vantungah hong pi to ding a, Pentecost ni pan rapture kikal a gup ngahsa mi khempeuh pen meitung pan aman hong la ding a, tua hun tak ciangin ah eite pen lungdam maitai tak i om ding a, tua hun ah bang ci ding? Dahna kahna cihte om nawn lo ding, lungzuan khuangaihnate om nawn lo ding. Hih lai-a nasep hanciam mahmahnate om lo ding. Kei bang nasep hanciam mahmah kisa in ah mawtaw khawng hawl vauvau in, kum 8 bang nasep loh khit ciangah leng viuviu hi in ah, nusiangte pakapte kiang ka lut tung bang Cardinal Health pa gen in i pawlpi pum deihsakna pen maw. Tua lai-ah ka lut tunga temporary hi in, ken a USA dan mah zong sa lel in ah, ka makai Philippine nun a vek ang sawl lai maw kei. Kei bel aw Pasian nasem khat ka hihna le Pasian zahtak khat ka hihna tawh pen nial vet kei ning ahi ci. Hiang sam, man nai lo hiang sam, man nai lo huang sam. Ka naseppih pan bang suak zo lei tei maw, hong ci in ah. Ken cik ciang lawmpa khawl tam maw ka ci ci cia. Zi le ta vak bung ahi lawmlam thuak zo kei leng bang ci di ci in ah thuak tentan in ah hong hire in nuam kisa lel ci ni tun. Tuni leitung i cih zong pen i Khristian nuntakna maw, i sin tampi tak om e, haksatna tampi tak om. Tuate khempeuh pen Topa hoihna i muhna ding hi zaw hi, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Naseppihte tawh ki-it mahmah, nuamsa mahmah in ka khawl khak ding bang a dah liang hi veng aw. Tuate khempeuh pen bang hang hiam cih leh thuakzawhna, cihtakna hang hi. Hia piang, hia Pa Khup ta piang, Pa Cin Lang piang zong om veng ka gei ah. No, nang a tung ci zel in a man, hi lung siau phei ve ci zel in. Siau phei di leng la amau kiang nasep bei zel ci dan hi in ah. Topan hia nusiangte, pakapte mah tawh kizuizui ding deih lai hi in cin. Nuam mahmah. Ka gen nop pen bang hiam cih leh company nangawn a nuamtakin hire i ngah theihna dingin ah makaite maipha i ngah kisam hi. Makaite lungtang i tuak kisam hi. Nai 500 khit ciang hire ding cih ciang a pen i thanem peuhmah maw, tua kikal a i hamsiamna teng a koi lai a tung ahi a ci in ah. A dang bang hia, pa gente lai a sensang ci di a, tua lam pen piang dekdek zel in ah. A iang Topan tua leng hong hire khit ciang nuamsa mahmah in ah. Ka hun man kikal a mawtaw zong hawl man, vai tuamtuam le hih man in ah. Hih teng khempeuh ka ngaihsut tak ciangin ah leitung company nangawn ah hong ki-hire theihna ding, i pute in hong san theihna ding, lawp taka sem, nui zel, deih taka heh pian mah leng nui, la hawng Topa, denai lasak. To Jesu thuciamnate, To Jesu itnate deih taka ngai zel, tha la zel, nuam kisa toto. Tua sanga a nuam zaw ding kham khuapi ka ngaihsut tak ciang, hih leitungah i gentheih haksatnate pen gen tham sa vet keng, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tunin Mangmuhna lian 22 a neu 20na, hih thu khempeuh hong gen in, teci a pang mipa in ka hong pai baih ta ding hi, hong ci hi. Na cih bangin hong pai ta peuh in, Topa Jesu hong pai ta in ci, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tunin khat le khat, khat in nang kiangah Jesu hong pai leh na ready hiam ci-in hong dong leh bang i ci tam? Tulaitak heh lai peuhmah veng aw. Tulaitak inn nei nai kei veng aw. Ta neih dih bel kigen khol ven. I ready dih kisam hi. Lungsim siangtho kisam mahmah hi. Kei bang ka lungsim a siangtho pawl. No bangci nong mu uh diam? Siangtho mahmah. It loh zong ken nei se lo. Ong ning dik gel khat kikang hawhaw leng. Ka lawmnu bang sawt pipi tu zo zo lai kei sang. Kei bang lusu liangin aman tu lai ni ci cia maw. I vekin hong it ding. Jesu hong pai ding i ngaklah kawmkal ah ei teng ki-it lailai leng a nak nop ding na Topa minthanna ngah ta hen. Bangin hong ki-itsak tua thukhun hi ve aw, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua thukhun a um mite Jesu hong pai ding i ngakna hih pawlpi, hih SUBCI ah i ngak a, khala kamtuam late i sak a, Topa min i pahtawi tak ciang aw, van Jerusalem thak hi sang nuam zaw ding ci ka ngaihsut tak ciangin ah ka khitui luangluang hi. Topa minthanna ngah ta hen. I vekin dingto ni. Jesu meitung a cih Pasian min phatna damtakin nei khawm ni in ah, tua khit ciangin ah Sia Suan in thu hong, a tawpna thu hong ngetsak leh cih Jesu min tawh amah cial hi ni. Jesu meitung cih Pasian min phatna a sa khawm leng ut hang ei. Ciah ding bang ngaklah lo kei hang maw taw. Malaysia Nu Cing Niang Khawl Cing in tawpna la sa kei leng a bang ngaklah nai vua. Tawpna la lawmlawm sa man lo lian a ciah sawm a bang ngaklah nai vua ci-in ah. Eite pen i inn sanga biakinn nuam a sa zawte hi hang. Halleluiah. Jesu meitung Pasian min phatna nei khawm ni in ah haksa kei. In tua khit tak ciangin ah Sia Suan thungen nang makaih hen la tuni in ah, i hun ngah tekin ah, i hun pia zo tek leng lamlam lai leng a ki-ut hi. Ahi zongin ah, i vekin ah, i dinmun, i omdan kibang kim lo ahih manin ah Pasian min phatna nei hiauhiau ni in ah, tua khit tak ciangin ah thungetna tawh tuni hunte mansak ding.